Assalamualaikum dan salam sejahtera Jumpa lagi kita untuk satu lagi topik Topik keelapan Making sure the right relay operates Macam mana nak make sure relay yang Mana yang sepatutnya operate lah. Okey, topik lapan So, soalan pertama, apa akan jadi bila ada berlakunya fault? What happens when a fault occurs? Eh? And what happen kalau relay tu fail to operate? So, the relay yang nearest to the fault, hmm, what will happen? Okay. So, this is a, ni, sebab ni single interaction je. Yeah? So, bila ada berlaku fault, of course kita nak the nearest relay protecting the area of fault uh, to trip first lah. Okay. So in the event relay to fail to operate, so there must be a backup relay lah. Mana the upstream and the upstream and the upstream, and the upstream relay will become the backup relay to all the downstream punya protection relays. Okay. So when no the fault occurs, the fault current mesti flow, must flow from the source lah. Uh, apa-apa mesti datang daripada source, from TMB, from the generator through a number of cities uh, and release to the fault point kan because katalah you ambil power daripada 132kV kan you punya fault berlaku pada 33 ke apa kan contoh so dia punya fault kita punya power source mesti come from TMB 132kV then they step down to 33 then internally you ada lagi a few substation so daripada fault atas sekali kat 132 up to your point of fault mungkin ada 5 atau 6 breaker which means all the fault current must lalu around 5 ke 6 city lah before dia sampai to the fault point so some of this relay will pick up lah or start to operate lah. uh, maknanya all these 5 six relays akan nampak uh, so depending on the pick up setting lah so more than one relay will see lah and operate lah. Uh, but only one relay must trip and interrupt the fault so no so this is What we call as discrimination or grading. So, we want the nearest relay to the fork to trip. want one fork, multiple relay trip, no. Then we do not have any grading or discrimination. So, a lot of jargons are being used for this protection discrimination, protection grading, protection coordination. They are all the same. Basically, we want the nearest relay to trip much faster than the relay upstream to that relay and the relay upstream to that upstream relay. and Goes on, okay. Once the relay trips, all the other relay will reset and return to its normal state. Okay, so this is the flow of current. Let's focus on the fault number one. Red color. So when there's a fault, the most downstream after relay R4. So you can see that relay R4 will trip first. Because the setting here is 100 milliseconds. Okay, while relay R3 is 450 millisecond, R2 800 millisecond, R1 1150 millisecond. So, this is what we call as a simple discrimination lah, just by time. Eh. So for this fault level, current fault level, this relay will trip at 100 milliseconds. Uh, and if this relay R4 fails, uh, R3 will trip, but it will be a little bit later lah at 450 millisecond. If R3 fail to trip. Then R2 will become the backup relay, eh? backup protection. And goes same goes on to R1, lah. backup protection to relay R2. Okay? That's for fault number 1. Lah. For fault number 2, let's see We have an internal fault. Let's say lah. we have an external fault here at fault number 2. So R6 will see first. R7 will not do anything because it is happening outside the zone of the differential protection. R5, R2, dan R1 bec will become the backup protection. 2R6 lah. Uh, if there's a fault somewhere in the middle of the transformer, so R7 will trigger first, the differential protection for this transformer. If the differential uh, fails, then R5 will, tri uh, will trip, followed by R2 and R1 lah, depending on, on the pickup setting. Okay? So very simple lah. alright so there are many forms of discrimination how do you want to discriminate number one is that you have a differential protection or by comparison so you any pro uh, you define the zone by the two sets of cities operate for internal faults only stable for external or through faults hmm. so you discriminate number one is by comparison any fault inside the zone you will treat immediately no need to this Uh, no need to discriminate with other protection lah. But it will uh, compare ni lah by comparison eh. Second, by direction lah. Use of directional relay. Use in system in which current can flow in both direction lah. Normally in a parallel or ring circuit eh. So, setting uh, you adalah setting the current direction and the definite time delay lah. So, that is for direction. The third time Of discrimination, third form of discrimination is by magnitude, setting based based on maximum fault current. Normally uses high set overcurrent fault lah, must be set low for internal fault, but but must not operate wrongly for external fault. Can be used if there is large differences lah in fault current between upstream and downstream. Uh, this one you jarang jarang jumpa, because they require large difference in fault current. Hmm. Tapi katalah you dengan TMB, you ambil TMB 11kV. U pun 11kV juga so uh, bila you, uh, multiple uh, discrimination maknanya multiple relay yang nak discriminate pada voltage level yang sama kan contohnya TMB dah satu breaker incomer you satu breaker then outgoing feeder you satu breaker then maybe incomer dekat downstream you satu breaker dan semua ni terletak pada 11kV kan so ada empat breaker untuk you discriminate uh, bila you buat system study short circuit level between TMB dengan U tidak begitu banyak beza, sebab yang membezakan hanyalah uh, impedance kabel saja ataupun impedance transformer lah impedance kabel lah kalau voltage level sama so bila impedance kabel ni dia punya fault current tu tak berbeza banyak sangat contohnya kalau kat TMB 25kA bila sampai incoming you 24kA sampai outgoing you 23.5kA sampai ke incoming you yang dekat bawah lagi 11kV juga mungkin dalam 22kA so you nak differentiate between 21, 22, 25kA as uh, using magnitude of current is not to ni lah kadang-kadang you set kalau you pakai juga jenis macam ni kalau you set wrongly ataupun you set juga macam ni katalah masa tu voltage tinggi so fault level mungkin lebih tinggi so mungkin boleh trip kan the whole tiga, dua atau tiga, empat feeder lah ha. so itu kalau you select setting based on maximum fault current so not good for uh, multiple relay Uh, or multiple breakers at the same voltage level. Uh, tapi kalau ada banyak, kalau beza difference tu, then okey lah untuk pakai. Eh. So definite time, lah. so discriminate by time can be used together with IDMT lah. So kita akan differentiate by time lah. Also may pose an issue if the fault level of upstream and downstream are almost the same. Sufficient discrimination time must be provided lah. Uh, macam tadi lah isu dia. Eh, kalau voltage level sama, you ada 2-3 breaker you nak differentiate. Hmm. So, definite time maybe not too good lah. Okay. Uh, third, number 5. Eh. Ini ke 5. Current time discrimination. This is the most widely used method used in principle lah. Uh, discrimination is made to ensure the relay nearest to the fault operate while the upstream relay does not operate. Hmm. Bila kita kata tak operate ni, maknanya tak trip lah. Dia akan pick up. Uh, dia akan start to operate tapi tak operate sampai trip lah. Uh, that is what meant by uh, does not operate. Eh? Okay, kita tengok sini ya. Eh? So time current discrimination setting of time definite apa definite time relay ya. Eh? So macam case ni dia ada pakai uh, IDMT campur juga dengan definite time relay. So 400 m. Uh, okay lah, ni tunjuk dua, dua curve yang berbeza lah. So kalau you pakai jenis definite time relay you nampak straight line ya yeah? R1 R2 R3 R4. So you akan bezakan saja by time lah. Maknanya bila R1 dia akan trip at 400 amps. Sorry, R100 R1, 1 amps 200 millisecond. Uh, the next 50, 550 millisecond. R2 is at 200 m, sini 200 m. Sorry, ni sini 2, uh, sini 200 m, 550 millisecond. So, discrimination antara R1 dengan R2 yang menggunakan definite time is about 350 millisecond lah. Uh, we will go later in detail lah kenapa kita nak 200, kenapa nak 300 ataupun 400 millisecond. Beza lah uh, antara relay. So, antara R2 dengan R1, uh, R2 dengan R3 pun ada beza. Uh, R3 dengan R4 pun ada beza discrimination lah, uh, the time to trip. So, kalau ada fault pada uh, belah bawah kat sini, 1000 m. Uh, so R1 akan trip dulu pada 100, 200 ms uh, R1, R2 pula kalau R1 tak trip pada 550 ms and so on lah ini kalau kita gunakan IDM apa definite mean time lah ataupun definite time alright uh, ni kalau kita gunakan IDMT pula lah. So IDMT pick up sama 100, 200, 300, 400. R1 100, 200, 300, 400 pick up. Uh, Uh, ni R1 A okey and then uh, uh, time dia 0.1 second apa TMS 0.1 TMS 0.25 so kalau tuan-tuan tengok antara sini dengan sini uh, dia ada beza 360 milisecond 350 milisecond 350 milisecond lah so dia nak discrimination beza antara satu uh, relay ke satu relay about 300 to 400 milisecond lah eh? Tapi depends on the type of relay lah, numerical ke electromechanical eh? Nanti kita akan go through in detail lah. Eh. Of this. Alright, so this is what? So, bila orang kata pasal discrimination tu, apa benda sebenarnya yang kita nak discriminate? Kita nak discriminate masa. Ha, masa. So, contohnya fault level di R1, di bahagian sini ialah 3.6 KA. So, pada 3.6 KA, kita nak relay R1 cepat, paling trik. Ha. R2, R3, R4 semua akan baca juga 3600M tu. Tapi kita nak ada beza antara R1 ke R2, R2 ke R3 dan R3 ke R4. Pada fault level yang bawah sekali ni 3600M Minimum dia dalam 350 ke 400 ms Okay uh, Same goes bila you nak discriminate uh, Antara R2 ke R3 ke R4 uh, So bila you dah You buat pula untuk R2, R2 dia punya ni 4000M So 4000M pada sini eh tengok 4000M uh, You tak perlu discriminate lah antara R1 dengan R2 untuk fault level sini sebab Bila ada fault kat sini 4000M R1 dia tak nampak dah eh. So yang nampak R2, R3, R4 saja. So you akan tengok at 4000 m, beza antara R2 dengan R3 mestilah at least 300 350 ms lah. Ha. So kita tengok pada sini 4000 amps ah point ni. Uh, mana? Point ni dengan sini dapat ha, dapatlah dalam 0359 9 second ataupun 359 ms So that is the discrimination yang kita nak lah. And so on lah. So you akan buat lah. So, so, bila you nak buat tu, you akan start uh, discrimination daripada downstream ke upstream. Itu dia punya rule lah. Daripada downstream ke upstream. Untuk overcurrent lah. Eh. Uh, untuk fault pun sama lah. Daripada downstream ke upstream. Okay. Cuma a fault, uh, kalau you punya transformer delta star, you punya discrimination cuma sampai ke secondary tu saja. Bila dah sampai ke belah delta atas tu, discrimination ni boleh buat daripada bawah balik. Mana paling rendah saya di setting lah. Okey, Itulah sedikit sebanyak intro on discrimination. Eh. Ah, mana lah. Ni apa lagi. So kat sini kita ada uh, tiga relay. Eh. Relay A, relay B dan relay C. So tiga-tiga ni menggunakan IDMT lah. So apabila ada fault pada P. Eh. Contoh lah ada fault pada P. Eh. Ada fault sini P. Eh. So relay A mestilah trip dahulu lah. So sebab ha, so A uh, A. So pada fault level A uh, sorry pada for fault level P sini pada for fault P sini so fault level sini discrimination antara A dengan B relate dengan B T1 dengan T2 mesti dah lebih kurang 300 ke 400 mili second. Ha. Ha. tapi relay modern ada yang orang berani dia turun sampai 200 setengah 200 ke 200 setengah lah. It depends lah. Cause intelligent dia dah tak banyak dah pada bagian-bagian mekanikal kan. So the delay has been reduced lah. So this is fault kat P lah. So bila ada fault dekat B, dekat Q, ha, sini tak tunjuk lah. So Q mungkin kat sini, contoh lah. So B dengan C mestilah beza dalam 300 ke 400 ms lah. Eh. Okay, how much margin? Ha, kenapa kita set? Ha, sebanyak mana kita nak set time tu lah? How much margin? So normally we will set around 300 to 400 milliseconds or 0.3 to 0.4 second lah. If you are using electromechanical relay, kalau uh, electromechanical relay, dia mechanical kan. So dia ada this, dia ada takes time from inertia not moving to jadi moving. So a lot of uh, error situ lah. Okay, but for microprocessor or numerical static relay, you can reduce that time from 250 to 350 milliseconds lah. Uh, 0.25 to 0.35 second. Eh? Okay, so what is the time margin for? Kenapa kita nak ada uh, this 0.3, 0.4? Why? Why do we need this margin? Number one is safety margin. Yeah? So safety margin, density uh, and relay error. So the city might be reading more, might trip faster or might trip a little bit slower than expected lah, uh, because of the error. Kan? 10 plus minus 10%, plus minus 5%. Okay then time for upstream relay to reset. So CB nearest to fault trip time then overshoot time of upstream relay. Okay so the margin expected operating time. So the opening time here is basically uh this operating time is the relay operating time. So one it triggers the apa the trip so the breaker starts to open. So the breaker opening time typically about uh 40 to 60 milliseconds lah, at most ah. Eh? So 40 to 30 to 60 millisecond. So after the breaker has open, there is still uh, arcing. Eh? Arcing. So so the arcing until the zero current crossing, the arcing ceases to stop. Uh, so this is pretty much the CB punya performance lah. Uh, and then there is also some safety margin plus the allowable time for the relay to operate op uh, reset. Eh? Why do you need for the relay to reset? Because Uh, Modern relay you will not be able to see lah, how does it reset? But the old me mechanical relay you can see that once the disc has turned, the spring will re pull it back the disc from the move position until it's uh, static position. So that is the reset time lah. So modern relays normally you omit this reset time. Huh? Uh, but you can enable that reset time lah in this modern relays lah huh, if you want. Okay overshoot basically that disc of the relay overshoots right after uh, the apa the the current has has been disposed lah so the relay dia akan kind of, the disc will overshoot little bit because of the inertia of the moving disc lah okay uh, so that is on discrimination time lah eh. why do we need to this uh, margin lah to 300 to 400 millisecond eh. Okay so grading current eh. so what kind of current is used for the grading so we will calculate the maximum fault current and also the minimum fault current eh. so how you want to calculate you have to to do a scenario lah when you do the power system studies for short circuit study or short circuit simulation you will define lah the maximum uh, fault current and the minimum fault current eh So normally maximum fault current will occur when all your transformers are in parallel, your bus sections is are close, uh, and your generators and your grid are all parallel lah and most ah eh, under normal operating condition. Ha. Eh. Uh, whereas the minimum fault condition may occur with your transformer under single leg condition eh. Single leg uh, bus section close uh, and your incoming transformer single leg tra grid also at the minimum fault level lah so that would be your minimum lah also you can omit the contribution from your motors lah uh, so that can become your minimum fault ni lah minimum fault current so this same current is used to grade to relays lah so in case of fault the same current will flow through any two relays lah. so the tcc or what we call uh, so it's not tcc curve lah so you can omit this uh. tcc is basically the time current curve The time, current, curve eh? The time y-axis, current your x-axis, curve Okay Alright So in this case uh, This is a example from uh, SKM eh? SKM system study SKM 6.5 I think or 7 So this is a typical ni eh? This is a motor starting uh, Characteristic curve of a motor starting Of a motor Then here you have a lot of curves. So some of the curves belong to the differential. Uh, sorry, belongs to the motor protection. And uh, some of the curve goes to the upstream. So like this one. ah, eh? this one is your motor. Uh, this first two curves. Blue is your relay for, for the motor protection. Uh, your overload and everything. Uh. Eh? So when you plot the curve. Uh, eh, it will always plot against. The same reference voltage. Okay, you will always plot against the same reference voltage. So if you have 11 kV or 3.3 kV, 4.5 kV, and you are plotting all on the same curve, 4.5 kV uh, volt, 4. 5 voltage, 11 kV will be converted to reference voltage 3.3 kV, huh? in terms of its current lah. Uh. You, you cannot compare 100 amps current at 3.3 kV versus 100 amps current at 11 kV. Okay alright Okay. notice the normalized fault level so when I say normalized R1 13kA, R2 2.3kA, R3 1.1kA eh. so what do we mean by normalized that's what I've uh, said just now we have to uh, plot the current to the same reference level voltage lah, same reference voltage eh. for example in this case 1.1kA this is uh, let's say this is 11kV 45 five eh, transformer so for 45 obviously is not 1.1 ka fault level ah so normally uh if you want to know this one is uh, how much so it will be around 11 k 1.1 uh, times 11 over 45 so it's about 20 times so the fault the fault level the actual fault level at 415 will be somewhere around 20 ka so lah ah uh, 1.1 times 11 kv divided by 45 uh, because of the ratio on transformer so So when we say normalized, the 20 kA has been normalized with respect to the reference voltage of 11 kV. Lah. So that is what we mean. It is meant by normalizing it. Okay. So protection grading or discrimination or coordination here means there must be enough time discrimination. So time discrimination. Lah. Beza masa kena cukup. Between two relays. Lah. Antara relay R3 dan R2. Uh, antara R2 dengan R1. Kita takkan discriminate antara R3 dengan R1, tidak. Ha, uh, dia akan discriminate antara R3 dengan R2 saja. Bila R3 dan R2 dah set, ha uh, R3 kita fixkan dia, kita pergi ke R2 pula. So R2 kita tak boleh ubah dah setting. Ha uh, nak turun ke bawah tak boleh nanti kacau pula R3. So R kita kena tengok R1 pula. R1 yang kena ubah so that R1 dengan R2 ada beza sebanyak 300 ke 400 milikan. Okey. So the fault lah. So between R2 and R3 at R3 fault level lah. So kita akan bezakan kita akan discriminate antara R2 dengan R3 at R3 fault level. We will kita akan discriminate antara R1 dengan R2 at R2 punya fault level. Kita tak ha, kita tak akan gunakan 1.1 KA lah untuk protect, untuk setting pada R1 ha, Okay. So macam itulah cara dia lah. Ni intro dulu lah. Okay. Let's see here. the relay margin calculation. Eh? So relay margin calculation here. We have. Uh, let's say we have we have two cities here. So one is uh, CT city 300 amps. another CT city is also 300 slash 5 amps. Both are overcurrent. So relay B has already been set to 3.75 amps. TMS 0.1 and IC as high lah. That's the relay curve characteristic. Eh? So TMS 0.1 this is normal the the smallest that The tester or the the, the electrical engineer would propose lah. Uh, but how do we set the plot setting? Uh, 3.75. Let's see here. lah. We have a relay here. The load current is around 200 amps. Okay, 200 amps. Uh, let's see what we have, have here. So 200 amps divided by your CT 300. So that is around 0.66. 1% lah, uh, or 60%. So, times 5. So your set relay will be set somewhere around 3.33 amps. Uh, but let's assume that this relay is a CDG relay. So the nearest plate setting will be 3.75 amps or uh, 3.75 divided by 300. Eh, sorry, by 5 times 300. will be around 225 amps. Lah. Okay. Hmm. Okay, so that is pretty much how we set the plus setting lah. So you have 200 amps here, your full load current. Since your CDG, uh, CDG relay minimum, the nearest setting is 75%. So the we are setting we are setting it to 225 amps. Okay. So since relay A is also uh, also looking to the same load, 200 amps, so we may set the relay A plus setting to to the same 3.75 amps or 75%. Eh. So kita boleh set sama lah 75% ataupun 3.75 m eh. uh, or 2.25 amps primary. So for relay B at I fault, eh, relay B at I fault 2000 m, 2000 amps The PSM or the plug setting multiplier, remember plug setting multiplier is the ratio of the fault current over your set current. So here your set current is 225 amps and the fault current is 2000 amps. So when you divided, divide it, uh, divide 2000 to 225, you get around 8.89. So based on the graph, the trip time at 8.89, based on the TMS of 0.1, this is 0.1 curve. Is around 0.31 second. So this is the trip time of your relay lah. This is for relay B. For relay A, we only know the plug setting. Now we need to determine the TMS for relay A. So let's take 0.4 second as the minimum discrimination. Relay A must trip. So at this fault current 2000 amps or plug setting multiply of 8.89. Relay B trips at 0.31 second. Where else? We would like to have relay A to trip at 0.31 plus 0.4. Eh? So relay A must trip at around 0.71 second. So let's see. Eh? So this is 0 0.31, 0 0.6, so 0 0.7. So it will be somewhere around here. So what is the TMS that will produce a time trip of 0.71 second for relay A? So we go through the first method. So we go through by graph. Ah, eh? Uh, this is a little bit confusing, but please bear with me. Kita tengok graph. So kita tengok graph pada graph satu second TMS satu. Kita tahu trip time dia ialah 3.13 second. Ha. Uh, at 8.89 punya PSM. Eh? So to know what is the TMS A to trip at 0.71 You cuma kena ambil ratio TMS Yang you dah calculate tadi 0.71 divided by the time At TMS 1.0 So you get around 0.226 Or 0.23 Okay this is by graph lah So uh, My sifu last time He he likes to teach like this Always go back to TMS 1 uh, Then Then uh, Find the trip time at TMS 1.0, then whatever new trip time that you require, that new trip time divided by the trip time of the TMS 1.0. In this case 0.71 divided by 3.13 at TMS 1.0. Eh? So you get lah around 0.23. So we can also do another second method which is by calculation. So this is from the formula. So if you remember the formula for standard inverse, uh, trip time equals to the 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 TMS times 0.14 divided by the IR to the power 0.02 minus 1. So you reverse that. The trip time uh, you want to find the TMS TMS uh, equals to the trip time times the PSM to the power of 0.02 minus 1 over 0.14. So in this case we've already calculated the trip time is required is 0.71 So you calculate back calculate that you get around 0.226 which is also the same lah 0.23 that's another method lah so i find the second method easier lah untuk cari eh uh, you tak payah hafal dah formula ni nanti bila you rasa nak cari tu calculator make sure ada dekat tangan google je the formula lah then pindah ke kanan lah eh. nak cari trip time ke you nak cari TMS ke you nak cari apa ke you, uh, just based on that formula okay So let's see yeah. So this is another ni. Eh? So we have a fault current here, fault initiated somewhere. So the trip time is 0.24. Uh, then another the switchboard B trip time is around 0.64 and 0.1.04 lah. This is to show the discrimination eh. And I think that is the last slide lah for the introduction to. Oh sorry. Oh too early that I see eh. Alright uh, when to do or revisit the protection coordination setting. Hmm. So bila kita nak tengok balik setting tu perlu ubah ke ataupun perlu tengok balik ke? Ha. So normally when you add significant size of load lah. Ha. Sepatutnya tak tak mengganggu size of load ni. Sebab normally kalau size of load kat bawah downstream transformer tu you akan set you punya overcurrent So, you set your overcurrent for the transformer, normally at the transformer punya uh, full load current rating. Ha. So, but you, uh, kalau size of load tu very big, normally it's not an issue for the plug setting. Tapi the issue dia would be for the time multiplier setting lah. Kalau you add a, a big size motor kan with long starting time, so it would affect the TMS of your incomer. Uh, because your incomer will have to maybe increase to accommodate for the new uh, long time starting of the new motor lah. Ha. Hmm. So kalau ada motor baru tambah mo dan starting time dia lama, you kena make sure IDMT you punya incomer punya TMS tu kena ditinggikan sikit untuk cater starting time yang mungkin lebih lama daripada biasalah. lah hmm. Okay So takut starting time motor tu bila you start starting time motor plus the Uh, existing to load running boleh hit the curve of your income alright so itulah second bila ada perubahan power system configuration lah when there's a change in your power system configuration for example you are operating in single to parallel or parallel to single so because when single to parallel the fault level of your system will obviously be double or lah, almost double lah uh, so the maximum and minimum fault level will be changed so you have you need to look back at your protection coordination uh, so this is number three number three yang like what i said earlier lah okay so this is others typical conditions that you might need to revisit uh, your protection coordination settings all right so if you think this material is good please share this material to your electrical friends uh and do subscribe to my YouTube channel E and then my Facebook page please uh, like my Facebook page facebook.com/kruksofie and if you have any other questions please throw th uh throw them th uh, in the comments below or you can email me directly lah at kruksofie@gmail.com thank you huh?